Nawr un o ffefrynnau cadiadig dolyg yw brownies cnau pican. Eto maen nhw'n rhwydd i'w gwneud ac yn dda i gadw ar gyfer ffrindiau. Yn syml, toddi siocled a menyn gyda'i gilydd. Tra bod y gymysgedd yn toddi, mewn bowlen arall ychwanegu siwgr, 2 wy wedi curo, 1 llwy de o rhin fanila a'i gymysgu'n dda. Nawr unwaith mae'r siocled wedi toddi, tynnwch oddi ar y gres a'i ychwanegu i'r gymysgedd a'i blethu gyda'i gilydd. Yna'n ar y deg, hydro'r blawd i fewn gan gofio cymysgu dipyn wrth dipyn. Ac yn ola, ychwanegu'r cnau pican a'i beindio'n dda. Trosglwyddo'r gymysgedd i dyn pobi wedi leinio gyda phapur menyn a'i lefelu. Nawr, gan ei bod un ddolig, mae cadw'n ychwanegu mafon o'r un ochr a siocled mint ar yr ochr arall, a mewn i'r ffwrn am 10 i 12 munud. Mae'r rhain yn fendigedig.